Гилаевский бу. ХӀара вайша ву. То эса ма гира, гира шарар гуна. Махка тӀехь шарар гуна, эса вохуш гина суна. Да. Хьо мича вери? Саламбек, хьан вола? Саламбек ваккха сайца. Саламбек мила? Ас цо тег история йицар йо. Ши зуда я, а, зуда не, тхо мин ва. Иштта вас? Хьажа, тхо дар центре да. Хьажа, хьан вола? Из гой хьуна? Раненый ва хьуна. Цо хӀуне хаьа? Эзар рала вара. Эзар. Мувед, эл да. Прям БТР, пулемет, хьаяхар, БМП. Со уй дог де, вала вашух, со кит има хьажи, дог де, шу сонз. Има ал, ши ял шар мер. А, аргунский вари? А. Помню. ХӀун шун езаг ца кари? Ца кари шун езаг? ДӀалур бек соцан ешек. Мы дотащили флаг, и нет у нас флага. Рус забрал. Когда вот сейчас, когда? Рус забрал. Давай. У нас большой флаг был. Сейчас черный. Да, мы черный. Да. Один эш. Гур дац, гур дац. Гур дац, тугаш дац вайн? Вышел долгий, друзья. Сори, сори, кино я, сори, сори, да, гур дац.